Kedamtang Chiti niphai 10 arni lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Kania Bey arong Upper Dillai LP School along raki kecho pen kache-oji mate anti drugs cum interaction aputhak cheroktok amei padopon. KSA Dillai aropi atum pen kachepatiopi pon bangso ajaimek along VDP Kania Bey lapen Assam Police atum cherap chetodunsi anti drugs lapen interaction aputhak cheroktok amei padopon. Bangso cheroktok amei along alohi sarpo aman pen Dillai Thana OC Nitul Saikia, Dillai Thana Committee ameiphu Pankaj, Thana Committee members Nobin Rongpi, Bokajan District Committee chunbang Desoi Teron, dunmeiphu Sarmen Tisso, Village Defence Party ameiphu Dilip Ingti, chunbang Sikem Timung pen kedanglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso ajaimek kedeng jasemet abangke non kethurmi ove kimi arta kijumhek pen raki ahormu kirim aphai kebatpik ajok lapen arta kijum pen penan kedo piso ke-en aphai ke-ong aputhaksi cheroktok amei along chethan chimum padopon. Jasemet raki ahormu kirim aphan rong arat lapen rong asar atum kachelangdun akenangsot pusi thanpon. Athe raki ahormu kecho thetan akesung do. Lapen raki kirim atum aphan araki bonbe akosi langdun nangji lapen thangdun nangji, kali pulote mo aphi raki bon pame lote ahem ahormu kachejor kanghu lapen api apo aphan kepasung pedoponpo. Raki ahormu kirim atum kedokok ajoinesi beha keklem atum ta dokoklo, lasi lahai langdun charira ngep ingnang nangji pusi ningjepon. Karbi Lo Charli Asong pen ajak ning-o pen setame ilitum labangso anti drugs campaign abang ilitum klempo. Lasi pini ladak Hidipi Branch Committee atum tame labangso a-step kedengpon abang alanglitum aphan tame choro parlo. Pini labangso amei along kachethanpon ke specially pini dak anti drugs campaign alamsi chethan. Lapen ladak child marriage alam chethanlo, education alam chethanlo, human trafficking alam chethan. Si lahai aputhak ilitum kachingrai thek nangji aphansi pini labangso amei along abangke chethan chimumponlo. Lapen ilitum Karbi Lo Charli Asong pen until and unless Karbi akhei mate Karbi Anglong arat apharman labangso raki ahormu lapen child marriage aputhak lapen human trafficking aputhak lahai jumje tik abangke nelitum abangke keklem abangke ingtonte pusi pini nanglitum pherangke athengno along. Arta kijum pen penan kedo piso ke-en setame api apo atum khangdun nangji. Athe arta kijum pen penan kedo piso ke-en ke osomar amahang kepathek ahut kesung do. Lasi api apo atum chethan chepari nangji. Lapen kecharli ahinsi paphrang nangji pu thanponsi ason ason raki ahormu pen chepahelo nangji lapen rong rup mesen nangji pusi chethan chimum padoponlo. নিজৰ ল'ৰা-ছোৱালী, মোৰ ভাই ককাই, আমাৰ যিখিনি নিজৰ মানুহ, প্ৰথমতে আপোনাক টেষ্ট কৰিবলৈ দিব, অকণমান খাই চাইছোঁ। পাউডাৰী ছাবষ্টেঞ্চ, বস্তুটো অলপ আমাৰ যে আটা যে, যেনেকৈ আমি পিঠা খুন্দো তেনেকুৱা টাইপৰ, ব্ৰাউন কালাৰৰ হয়। ই কি কৰিব, অলপ চলপ কেতিয়াবা খাব দিব কোনোবা এটা ল'ৰাক। সি অলপ একবাৰ দুইবাৰ খোৱাৰ পিছত তাৰতো ইচ্ছা হৈ যায়, পূৰা নিচা লাগি যাব। তাৰপিছত এই যিটো পাৰ্টি আনি দিব, সেই পাৰ্টিটোৰ পৰা, সেই পাৰ্টিটোৱে তাক পইচা ডিমাণ্ড কৰিব, তই যদি ড্ৰাগছ খাৱ, তই মোক পইচা দিব লাগিব। তাৰ ঘৰৰ ইনকম নাই, তাৰপিছত মা দেউতাকক ধমকি দিব, বস্তু চুৰ কৰিব ক'ৰবাৰ পৰা, ঘৰৰ বস্তু চুৰ কৰিব, বেলেগৰ বস্তু চুৰ কৰিব। ই লাষ্টত গৈ কিনে ই সমাজৰ কাৰণে এটা কালপ্ৰিট হৈ যাব। সমাজৰ কাৰণে এটা সি মানে এটা সমাজ বিৰোধী কাৰ্যকলাপ মানে জড়িত থকা এটা ব্যক্তিত সি মানে পৰিণত হ'ব। আৰু ই গৈ লাষ্টত কি হ'ব, আৰু লগৰ কেইটামানক আনিব, আনি পৰ্যায়ক্ৰমে ই সমাজখনক বিপথে পৰিচালিত কৰিব, বিপদখনক ধ্বংস কৰিব আমাৰ সমাজখনক। তো এই সৰু সৰু যিবিলাক ড্ৰাগছ বেপাৰী আমাৰ সমাজত সোমাবলৈ চেষ্টা কৰি আছে, গাঁওবিলাকত সোমাবলৈ চেষ্টা কৰি আছে, আমি সেইবিলাকক ধৰিব লাগিব। যদি তেনেকুৱা আপোনালোকে মানুহ পায়, আপোনালোকে ধৰিব আৰু লগে লগে মোক জনাব। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.